الله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين اللهم آمين Kamani ti ni pun karimdi ti daa Arba'una Hadiis la, ti karimmi ti paagi hadiisi din paari pihita, Al-Hadiisu Salaasuun, An Abi Sa'labat Al-Khushni aw Khashni, O yi bi deei lahibali bɛ ni booni so Sa'laba baaba ŋun nyɛ Al-Khashni la. Jursuum bun Nashir, A bi mi o, ŋuni ka bɛ booni Jursuum Nashir bia la. Radiyallahu anhu, Naawuni yɛda be o zuɣu, an Rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ni bɛ deei lahibali Naawuni tumo, Naawuni nambu zuɣu ni o naani puhigu din be so zuɣu ŋɔ, qaala, ka o yɛli, Inna Allaha ta'ala, wee baŋmiya kadama Naawuni yaa, farada al-fara'ida, wee o zalila zalikpana yaa, fala tudayyi'uha, miriya ka yi gbarigi ya li. Wa hadda al-huduuda, wee ka chɛ n-zali n-zali yɛtɔɣa shɛŋa din nyɛ o zalila yɛtɔɣa shɛŋa fara'id nyɛla zalikpana agbaayago wa huduud ka huduud mi nyɛ wula Naawuni ŋmaala tarisi fala ta'taduha miriya ka yi kpahi yaɣili di tarisi ŋɔ maa. Wa harrama ashiyaa'a, wee ka chaŋ mɔŋ yɛla mi yaa, fala fala tantahikuuha, miri ya ki yi kpeeya yaai n-kpe di puuni. Wa sakata an ashiyaa'a, ka chaŋ fuhi n-foogi yɛtɔɣa shɛŋa zuɣu, rahmatan lakum, domin nambo zobo ka o zɔn ya, gayra nisiyaanin, ka di pala o tammi. Fala tabhasu anha, miriya ka yi jɛn vihiri ya m-bɔhiri ya li. Hadiisun hasanun, wee di nyɛla hadiisi suŋ n-nyɛ li ya, Rawahu Daaraqutni, bɛ ni booni so Limam Daaraqutni la, ŋuni n-sabili niŋ o kundi puuni, wa gayrihu, ni o limam taba bɛ gba sabili niŋ bɛ din ni. A lihi hadiisi maa puuni, Naawuni yɛli ni o zalila zalisi, ti miri ka ti O zalila zalikpana ti mini ka ti gbarigiri yɛli, Zalikpana din sani ka Naawuni zali. O zali jiŋli ti di gbarigiri jiŋli maa. O zali yɛlimaŋli yɛlibu ti di gbarigiri yɛlimaŋli yɛlibu maa. Wa hadda al-huduuda, wee ka chɛ ŋ-ŋmaai tarisi kpe ŋɔ kaman so ni yɛli a tarigi m-bɔɣi mi ka a kpɛhi kpe ŋɔ. To Naawuni ŋmaala tarisi dimiya bindira kam zaaha, amaa miriya ka yi nyu dam di ŋubiya kurichu. Tarigi ka o ŋmaai ti ti maa. Bee o yɛliya, A ni tooi bo a paɣiba, paɣiba anahi shɛba a ni bo ba ka bɛ nyari ni, amaa a ti bo so paɣa, a malila taali. Tarigi ka o ŋmaai taai maa, Fala ta'taduha wa harrama al-ashiya'a, wee ka chaŋ mɔŋ yɛla, fala tantahikuha, Naawuni mɔŋ ti n-ti mi ka ti niŋ amiliya n-gabi dibaanahi, dinzuɣu a yaɣi dibaanahi maa, a yaɣi a a kpahimi yaɣa maa n-kpe maa bee a kpeemi yi maa. Walhamdulillahi Rabbil Aalamiin Al-Fatiha. By.